بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عن، وعن أبي موسى الأشعري. Hah? Habul Kalam marè berarti ngghi. È attas ini. An Samurah marè ngghi. Hah? Wa an Abi Musa, lan saking Sayyidina Abi Musa Al-Asy'ari, kang bangsa Asy'ari, radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Abi Musa Al-Asy'ari. Qala, dawuh sapa Sayyidina Musa Al-Asy'ari, Sayyidina Abi Musa Al-Asy'ari, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ya Abdullah bin Qais, wahai Abdullah bin Qais, ala adulluka, ala adulluka, ana ta ora wis nuduhaken sapa ingsun ka ing sira, ala kanzin, ing atase simpenan, min kunuzil jannati, saking pira-pira simpenane swarga. Ala adulluka, ana ta wis nuduhaken sapa ingsun ka ing sira, ala kanzin, ing atase simpenan, min kunuzil jannati, saking pira-pira simpenane swarga. La haula wala quwwata illa billah, yaiku kalimah la haula wala quwwata illa billah. Muttafaqun alaih, utawi kiku hadis muttafaq alaih. La haula artina ora ana rekodaya iku maujud, wala quwwata lan ora ana kekuatan iku maujud, illa billahi, kejaba Gusti Allah, illa billahi, kejaba kelawan Gusti Allah. Muttafaqun alaih. Utawi kiku hadis muttafaq alaih. Zada, nambahi sapa An-Nasa'i, Imam Nasa'i. Riwayat dari Imam Nasa'i, baca'na sami, la haula wala quwwata illa billah, kèng ètambâi. Napa tambâna? La malja'a minallahi illa ilaih. La haula wala quwwata illa billah. La malja'a minallahi illa ilaih. Artina la malja'a, ora ana nggon ngungsi. La malja'a, ora ana nggon ngungsi. La malja'a, ora ana nggon ngungsi, minallahi, saking Gusti Allah, illa ilaihi, anging marang Gusti Allah. Ai anna thawabaha muddakharun fil jannah. Ai la malja'a, laja'tu ilaihi waltaja'tu. Tegese, ai la mustanida minallah wa la mahraba an qadaihi illa ilaih. Tidak ada sandaran kecuali dari Allah, dan tidak ada tempat pelarian dari ketentuan Allah kecuali lari kepada Allah. Jadi ada tempat sè napa nyamana lepas daripada pandangna Gusti Allah, bân tadâ' tempat buru kecuali buru dâ' ka Gusti Allah. Taib. Riwayat dari Imam Nasa'i atamba, "La malja'a minallah, la malja'a minallah illa ilaih." Ora ana nggon ngungsi saking Allah illa ilaihi, kejaba marang Gusti Allah. Sayyidina Abi Musa Al-Asy'ari meriwayatkan satu hadis bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam menjelaskan tentang keutamaan satu kalimah, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala adulluka ala kanzin min kunuzil jannah?" Maukah kalian aku tunjukkan barang simpanan daripada simpanan-simpanan sorga? Sèra sè ta' ghellem èberri' tao tentang barang sè berharga, bhârâng sè èpen-sempen è sowarghâ. Maksudnya ghânjhârânna. La korang pèlak dâ' remma, la èberri' tao bi' Kanjeng Nabi nèka. Èberri' bocoran ponan. Kakè mon terro bânnya'a bhârâng sempenan paghi' è sowarghâ, iyâ rèya bâca. Apa jârèya? La haula wala quwwata illa billah. Jhâ' ambu ghân la haula tok. Dhâng-kadhâng orèng nyebbhut la haula ta' ollè ajhâ. Mon sampèyan ngoca' la haula berarti tadâ' kakowadhân, adâ' upaya sè nèka tok. Berri' kecuali kakowadhân ghellâ' dâtengnga dâri Ghustè Allah, usahana ka attas katantowanna Ghustè Allah. Sampèyan bisa usaha, sè bisa mausaha nèka Ghustè Allah. Bânnè usahana dhibi' ghuli sampèyan dhibi' bânnè. Sehingga apapun usaha, upaya kita semua, melainkan dari Allah. Tidak ada kekuatan kecuali kekuatan dari Allah. Dhâddhi jhâ' ambu ghân la haula tok. La haula ta' ollè, la haula ta' ollè. Jhâ', terrossaghi, la haula wala quwwata illa billah. Taib. Yakni sè èkamaksud kalabân kanzin min kunuzil jannah, simpenan daripada barang-barang simpanan. Bhârâng mon sè èsempen nèka berarti bhârâng berharga. Emmas èsempen, pèssè èsempen, ya. Pakèyan-pakèyan sè larang èsempen. Rang-rang kalowar. Sabâgiyân bit-serbit ètem-antemmaghi, pat-sampattaghi mon biyasa. Tapè bhârâng mon sempenan nèka berharga. Èsabâ' neng tempat sè khusus sè kèra adâ' rèng tao. Nah, sapanèka jhughân sempenan-sempenan sowarghâ, maksudda ghânjhârânna, ai thawabaha muddakharon fil jannah, yakni pahala daripada kunuzil jannah, èsempen pahala daripada kalimah nèka, la haula wala quwwata illa billah nèka, èsempen paghi' sowarghâ. Wa huwa thawabun nafisun. Pahala yang disediakan adalah berupa thawabun, balasan, nafisun, yang indah. Kama annal kanza anfasu amwalil ibad, sebagaimana seseorang yang mempunyai barang yang istimewa, maka dia akan simpan barang tersebut. Ta' kèra kalèmpra'an, ta' kèra èpat-sampattaghi bi' sampèyan, karena nèka berharga, tako' èlang. Sepeda motor berharga, sehingga sampèyan tako' kaèlangan sepeda motor. Surat-surat tanah, surat-surat kendaraan, ya, berharga, èsempen. Maka, mon anyama sempenan nèka berarti nafisun, adalah sesuatu yang berharga, sesuatu yang mahal. Maksudda èsempen bi' Ghustè Allah kaangghuy è sowarghâ. Sakèng dhiri rajâna ghânjhârânna bacaan la haula wala quwwata illa billah. Anapa lafat la haula wala quwwata illa billah nèka ma' dhâddhi kanzun min kunuzil jannah, ma' dhâddhi sempenan daripada sempenan sowarghâ? Li'annaha, karena sesungguhnya kalimah nèka menyimpan beberapa faedah, menyimpan beberapa hikmah. Yang pertama, kalimah nèka adalah merupakan kalimatu istislam. Kalimah pasrah dâ' ka Ghustè Allah. Duh, adâ' daya, adâ' upaya, adâ' usaha, adâ' kakowadhân kecuali dâri Ghustè Allah. Sampèyan pasrah ongghu dâ' ka Ghustè Allah, istislam. Pasrah penno ka Ghustè Allah. Orèng pasrah, pasrah ka Ghustè Allah. Murid èpasra'aghi ka ghuru, adâ' carètana ghuru nèka macalaka'a morèd. Èngghi, èpasra'aghi. La molaè èpasra'aghi dâ' ka Ghustè Allah, maka adâ' tempat pemasrahan sè lebbi samporna melebihi pasra diri dâ' ka Ghustè Allah. Dhâddhi, neng kalimah la haula wala quwata illa billah nèka mengandung èngghi panèka al-istislam. Pasra. Nomor dua, tafwidun ilallah. Padâ ma'nana. Kèng pasra penno tafwid nèka. "Wa ufawwidhu amri ilallah." Memasrahkan diri kepada Allah, memasrahkan segala urusan kepada Allah. Bâjângaghi, sampèyan andi' urusan parkara napa'a bhâi, sampèyan andi' orèng, andi' dèkèngan. Maka parkara ghellâ' bhâkal ènthèng, ringan, karena sampèyan andi' dèkèngan. Seberat apapun masalana, karena sampèyan andi' dèkèngan. Apa nèka kepolisian atau orèng-orèng sè dekat kalabân pamarèntahan, wah, ringan kabbhi. Karena sampèyan andi' dèkèngan. Adapun orèng-orèng sè mantep, la haula wala quwata illa billah, mereka tafwid, memasrahkan diri, "Wa ufawwidhu amri ilallah." Pasra penno dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala urusan. Kaulâ sampèyan kan ta' patè pasra ka Pangèran. Korang patè pasra. Iyâ pasra kèng ta' patè, korang satos sih. Ghi' bârâmpa persen, ghi' ngandellaghi usahana, ghi' ngandellaghi kakowadhânna. Hah? Ghi' bâdâ abâ' nèka rasa memiliki daripada kekuatan, merasa bâdâ kelebihan, kehebatan dari usaha kulâ sampèyan sèngghâ seakan-akan Ghustè Allah nèka mangkèn hajâ ta' andi' kakowadhân ka kulâ sampèyan nèka, sakèng tipis imanna manossa nèka. Usahana dhibi' kabbhi, kakowadhânna abâ'na dhibi' kabbhi. Padahal usaha, sè bisa aberri' usaha rè Ghustè Allah. Sè aberri' kakowadhân ya jhughân Ghustè Allah. Maka mon bâdâ orèng ngoca'an, maca'an napa? La haula wala quwwata illa billah. Anèka adalah orèng sè memperbanyak nèka bân menghayati bacaan nèka. Tang usaha, tang kakowadhân, arèya dâri Ghustè Allah kabbhi. Berarti orèng nga' nèka adalah ampon la andi' kanzun min kunuzil jannah, andi' ghânjhârân sè èsempen daripada bhârâng sempenan sowarghâ. Hah? Ghânjhârân sowarghâ. "Wa ufawwidhu amri ilallah, innallaha basirun bil ibad." Bâdâ tafwid dâ' ka Ghustè Allah. Memasrahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Mengetahui, yang Maha Melihat, basirun bil ibad. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Melihat, yang Maha Mengetahui akan segala hamba-hambanya, yang terjadi kepada hamba-hambanya. Pasra pon ka Ghustè Allah, èbâdâ remma karo oca'na orèng. Hah? Èbâdâ remma karo usahana orèng, kakowadhânna orèng. Ta' bisa makala usaha bân kakowadhânna Ghustè Allah. Sehebat apapun kakowadhânna manossa nèka, cè' ta' mungkinna makala kakowadhânna Ghustè Allah. Mangkana pabânnya' maca la haula wala quwwata illa billah. Adâ' usaha, adâ' kakowadhân kecuali dâri Ghustè Allah. Tayyib. Dhâddhi, kalimah nèka mengandung kalimatul istislam, nomor dua, tafwid ilallah. Yang ketiga, mengandung i'tirafun bil idz'an, pengakuan dan patuh. Ngakonèn abâ' nèka harus patuh ka Ghustè Allah. I'tirafun bil idz'ani lahu, mengakui kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mematuhi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Annahu la shani'a ghairuh, wa la radda li amrih. Tidak ada yang bisa dan mampu menciptakan kecuali Allah. Dan tidak ada yang menolak atas perintah Allah. Subhanallah. Komplit neng lafat la haula wala quwwata illa billah. Nèka rajâ ghânjhârânna. Sokor sampèyan ngartè ka ma'nana, èhayatè ongghu bâca'anna. Bânnè kaangghuy careppak nèka. Bânnè kaangghuy co-ngoco orèng. Moso kakè ta' parcajâ ka engko'. La haula wala quwwata illa billah. Jhâ' ghâbây co-ngoco orèng. Wa annal abda la yamliku syai'an minal amr. Dan sesungguhnya hamba tidaklah memiliki sesuatu apapun minal amri, daripada urusan-urusannya. Sè neggu' urusanna manossa nèka Ghustè Allah. Adâ' sè bisa neggu' urusan rajâ otabâ kènè', kecuali urusan dâri Ghustè Allah. Parajâin urusanna. Tettep rajâ'ân kobâsana Ghustè Allah, kakowadhânna Ghustè Allah. Parajâin mas'alana, iyâ tettep rajâ'ân kakobâsana Ghustè Allah tènèmbhâng mas'ala ghellâ'. Mangkana la malja'a illa ilaih. Adâ' kennengngan buru, adâ' kennengngan napa nyamana ngungsi, kecuali dâ' ka Ghustè Allah. Sompek apapun, iyâ jhâ' buru ka diskotik, sompek buru ka diskotik. Sompek mabu', sompek judi, sompek ganja, sompek narkoba, ya tambah sompek. La malja'a illa ilaih. Adâ' kennengngan buru, adâ' kennengngan ngungsi kecuali dâ' Ghustè Allah. È dâlem masalah rumah tangga, masalan. Apa bahasa anuna sompek rumah tangga jâ? Broken home. Wah. Hah? Sompek è dâlem rumah tangga. Sompek dâlem kehidupan. Wah, ta' kowat engko', ta' kowat. Ta' kowat ko' ta' ngaddhebbhâ makara rèya. Akhirnya nyarè racun tikus, iyâ ènom nèserra. Parkara èputus cinta, ngènom Endrin. Ra-ghârâ aburi' matè. Mècè'èna nongghu orèng kènè jârèya. Wis ko' stres, putus asa ko' frustasi. Ongghâ ka tower, alonca' di attas tower, iyâ mercat. Arapa matè jâ? Ta' èkendhâ'i bi' binèna, adâ. Ma' ghâlidhigân. La malja'a illa ilaih. Adâ' kennengngan buru kecuali dâ' ka Ghustè. La parcajâ, ra. Kèng jhâ' ca'-kècca' ka orèng. Abâ' mon ta' èteppa'è pajhât nyaman mon ngoca', "Wah, apa jhâ' ta' andi' Pangèran." Ngè, teppa'è dhibi'. Ta' la wèlo abâ'. Mon la teppa'an sompek nga' nèka nèka empon, bânnè èlmo ponan, kakowadhân iman, Pak. Pas bâdâ rèng ngajhâk lalo la, "Oh, noro' engko' mon terro ta' sompek, ah." Dâmma, Ci'? Wè, jhâ' nya'-tanya'an. Happy. Senneng tok wis. Èngghi empon, ngatèla' orèng binè', ngatèla' orèng ajogèt, ngatèla' orèng terhibur abâ', sehingga dâ' ka Ghustè Allah pon ta' dhâddhi hiburan, ta' matennang. Ta' matennang. Maka bacaan nèka insyaallah mampu menciptakan ketenangan. Karena napa? Usaha, upaya, kekuatan sè bâdâ neng manossa, anèka adâ' pa-apana tèmbhâng kakowadhânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâjângaghi, arè nèka begitu kuat, ta? Matahari, mata manusia yang mana yang mampu melihat panas daripada matahari? Tadâ' sè mampu. Tapè matahari sè kowat nga' nèka bisa gerhana, Pak. Bisa ta' makalowar sinar matahari nèka. Betapa agungnga kakowadhânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gunong sè sanget hebat, menjulang tinggi, lautan yang sangat besar, luas, yang tak bertepi, tettep norot ka parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahta amrillah, tettep bârneng bâbâna ka kobâsana Allah bân parèntana Ghustè Allah. Ollè karo nè'-kènè' manossa nga' ghuli sampèyan nèka. Langngè', bhumè, ghunong, tasè', tahta amrillah, è bâbâna ka kobâsana Ghustè Allah. Apa engko' bi' kakè rèya? Ma' wa matowa. "Innaka lan takhriqal jibala, innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula." Manossa nèka ta' bisa mencabi'-cabi' bhumè, bân ta' bisa marobbhu daripada kakowadhân ghunong. Lah, terros apa bâ' nèka kakowadhân sè kemma? Macola bhumè, ta' kèra dâpa' bhumè pèng pètto'. Ngeboma ghunong. "Innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula." Setinggi apapun ta' bisa makala tèngghina ghunong, Pak. Nèka makhluk sè anyama manossa kaulâ bi' sampèyan nèka. Lalu apa yang merasuki dirimu? Hah? Sehingga kamu begitu kejam, merasa hebat, merasa andi' kekuatan. Wah, mola adhekeng rèng sè kowat hajâ, abâ'na ta' mampu èpakala. Can sapa? Jhâ' Ghustè Allah rè maha mampu, maha kowat. Kakowadhânna manossa. Iyâ, satèya ghi' ngodâ, ghi' kowat. Secara zahir bhâi. Kekuatan secara finansial, bisa karena soghi, masalan. Karena jabatan, masalan. Tapè iyâ bâdâ lèngsèrra, bâdâ bangkrutta, bhâdhân bhâi bâdâ korangnga kok. Hah? Kakowadhânna manossa nèka tetep berkurang. Bilân ko' iyâ ta' kacamatan, satèya la kacamatan. Jhâ' rabeng, bânnè kèng Yamagaya rèya. Apa? Ghighi. Bilân ètho'-korotho' mungkin karo maghi' matta èkakan. Bilân ta' rèng ngosom ngakan maghi', èkella, èsangar. Satèya jhâ' maghi', Pak, jhâ' kerupuk nyanyè' coplak, kah. Ngakan Bugis bingung, "Lha, dhâmma ghi' ku ta' bânnè lem Bugis, dhâddhi kenca." Hah? Hakadha, hakadha dunya, iyâ rè dhunnya. Wa hakadhal insan, iyâ rè manossa. Dâ' remma. Kowat, kowat, marè sè kowat. Abâli polè, ta' kowat polè. Maka adâ' kakowadhân kecuali dâtengnga dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tèghâl masalah yo'-koroyo' orèng. Maksoddhâ, adâ' rèng adhukung, adâ' rèng senneng, adâ' rèng apa dinah. Cokop sè adhukung Ghustè Allah. Adâ' rèng cocok, cokop sè penting cocok ka Ghustè Allah. Sè penting karaddhu dâ' Ghustè Allah. Nèka sè èkatako' bân para bâli orèng-orèng sè soleh. Tako' ta' èpandhâng bi' Ghustè Allah. Tako' ta' èabâs bi' Ghustè Allah. Mon karo orèng ta' jhelling, orèng ta' ngarèken, ta' masalah, ta' dhâddhi tokoh masyarakat, ta' dhâddhi orèng sè terpandang. Ta' penting, sè penting èpandhâng bi' Ghustè Allah, ta' nyarè pandhângnga manossa. Ta' rèng ghuli sampèyan ghi' lebbi memperhatikan pandhângnga manossa. Kan ghi' ta' kennal atas kakowadhânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Dhâddhi manossa rèya la yamliku syai'an minal amr. Seorang hamba tidak memiliki sesuatu apapun daripada urusan-urusan nèka. La pasra'aghi ka Ghustè Allah, dâ' remma. La haula wala quwwata illa billah. Wis adâ' polè la. Jhâ' ngala'an bhârâng sè nè-bânnè, jhâ' ngalakonè bhârâng sè cem-macem, mola abâ' nèka sompek abâ' la ta' kowat. Buru ka Ghustè Allah. Sè aghâbây rè Ghustè Allah. Sanèka. Sampèyan dhân-dhândhân bhârâng sè rosak, masalan. Bâdâ garasina. Rosak, ta' kèra buru dâ' sapa kakè. Iyâ buru dâ' garasina. Arapa mè' malè dâ' iyâ rèya? Anu, Pak. Bâh, kaloppaè tabâlik coco'na. Buru dâ' tokangnga, buru dâ' ahlinna. La terros dâ' remma, mon pasra, mon buru dâ' kakowadhân bân kahebatanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. La haula wala quwwata illa billah. Taib. Apa sè èkoca' la haula nèka? Artèna la haula. Wal muradu la haula, al haul nèka padâ, al haulu wal harakatu wal hilatu. Usaha atau napa nyamana usaha haraka aghuli, bekerja aghuli, wal hilah, hilah nèka jhughân èhèla, èna-karèna. Sampèyan bisa akarèna, sampèyan bisa usaha. Arèya èkoca' haulun nèka. Ha, èkoca' anyama usaha, termasuk daya upaya, termasuk usaha. Ai la harakata wala istita'ata wala hilata illa bimasyiatillah. Sampèyan sè akarèna, sampèyan sè usaha, engko' terro dâ'iyâ'â, engko' terro madâ'iyâ'â. La masyiata illa billah. Adâ' sè bisa memberikan kepastian ta' bisa orèng rè menjamin arèya terjadi illa bimasyiatillah, kecuali atas kersana Ghustè Allah. Mon Allah Ta'ala ta' kasokan, ta' kersa, ta' dhâddhi. Adhu, korang sakonè' rapa? Cè' kèng dâ' iyâ, adâ' la, kennèng engko'. Bânnè, berarti bânnè rejekkèna kakè rè dhâddhâ. Padahal engko' la ajhâlân ghi' ta' sobbhu, ghi' kennèng orèng. Bânnè kakè ta' andi' usaha. Berarti Allah Ta'ala ta' kasokan ponan. Hah? Ghairi masyiatillah rè bânnè termasuk bhârâng sè èkasokanè dhinèng Ghustè Allah. Bâdâ orèng mancèng, orèng mancèng. Padâ mancèng, pakanna padâ, pancèngnga padâ. Bâdâ sè ollè, bâdâ sè ta' ollè. Ya wis, arèya ollè rejekkè. Pancèng segel. Ajiyâ nyarè jhuko', masè marè sarè sapa adâ', kèng mon jiyâ sè nyarè, bâdâ segel. Iyâ bânnè segel, pajhât Pangèran sè masokan, dhi polana bânnè segel, pajhât orèng rè nang-tanangan. Mon bânnè tanang ajiyâ ta' bisa, bânnè nang, sabârâmpa kakowadhânna tanang. Bâdâ lo'-colo'an, bâdâ nang-tanangan, bâdâ. Marè apidato neng Slambrit, nèko kaulâ onjhângan neng Slambrit, Hol Akbar Syekh Abdul Qadir neng Slambrit. Kaulâ acaramah kaadâ'. Marèna kaulâ, Gus Karim bin Ahmad Pacar Keling. Empon, kaulâ toron, Gus Karim monggo kan, Gus Karim pajhât orèngnga mon adhâbu keras, enga' Yè Ahmad. Masè ta' osa salon, santa' monyè. Macetthar ongghu beliau ni. Alèm luar biasa. Mon dalilla padâ, tarètan, can Gus Karim. Dalil kaulâ bi' dalil Gus Muhib nè padâ persis. Kèng ma' bisa ta' padâ madâpa' ka orèng. Pajhât orèng nèka palappana padâ, kèng mon sè ngocèk bânnè tanang orèng sè lèthèk. Ta' bisa, can rèng kona nang-tanangan, palappana padâ, cobigghâ padâ, cè'-kocè'na padâ, tanangnga ta' padâ, bisa nyamanan sè sèttonga jiyâ. Nang-tanangan. Masè rèng apidato, ya lo'-colo', anu, ko masè rèng ngalem mon ka lo'-colo' can kaulâ. Padâ dalilla padâ. Hadissa padâ, ayatta padâ, kèng colo'na ta' padâ. Pajhât colo' celeper, waduh, waduh, waduh. Berat, berat. Lo'-colo'an can Yai Karim. Bânnè tanangnga sè aberri' kakowadhân, bânnè. Kabbhi dhâri Ghustè Allah. Pokon mon lè tanangnga jiyâ sè nyarè jhuko' lè tho' bânnè, lè rejekkèna jiyâ. Paham sampèyan, ngghi? Dhâddhi, sadhâjâ nèka illa bimasyiatillah, la harakata, adâ' sè maghuli. Wala istitha'ata, adâ' sè aberri' kamampuan, wala hilata, bân adâ' sè aberri' rekayasa rencana. Kecuali sè aberri' rencana rè sapa? Enjâ' ko' arencana dhibi', sè aberri' rencana jiyâ sapa? La iyâ engko' arencana dhibi', sè aberri' rencana jiyâ sapa? Ya Ghustè Allah. Jhâ' sakèng Allah Ta'ala ta' berri' rencana, ya ta' kèra bâdâ rencana. Ko' arencana rèya. Dhâddhi keluarga berencana. KB. Keluarga berencana. Rencanana duwâ'. Rèng la rencanana Pangèran laèn, ya dhâddhi lèma' jiyâ. Keluarga berencana, ollè rencanana tho', dua anak cukup. Abâ, rèng la merdhi. Kabit bukka' sampèra la ngandung. Rèng la merdhi. Ngadâ' nyelcel jiyâ para' ennemma. Berencana. Sè aberri' rencana ya Ghustè Allah. Ta' bisa manossa nèka menentukan rencana. Engko' arencana usaha arèya, engko' rencana juwâl arèya, engko' rencana mokka' arèya, engko' rencana, rencana kabbhi dhâri Ghustè Allah. Apakah memastikan rencana itu sama? Ta' bisa. Illa bimasyiatillah, kecuali atas kehendakan Ghustè Allah. Maksudnya la haula, la harakata, wala hilata, ada, wala istitha'ata, tidak ada kekuatan, tidak ada usaha, tidak ada upaya, tidak ada pergerakan, tidak ada perencanaan, kecuali sadhâjâna ke atas ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wis, tenang, Pak, mon sanèka, Pak. Tenang ghulâ sampèyan. Mon sampèyan ètakdir rèng soghi, masè ta' patè kenceng, bânnè ta' alako. Masè ta' patè kenceng alako soghi. Bânnè lakon sè masoghi, bânnya' rèng kenceng alako ta' ghi' soghi. Sèdung tèdungan soghi. Jhâ' rèng sè masoghi bânnè lako, bânnè usaha, Ghustè Allah. Lako, tettep alako. Sè nantowaghi rencanana bânnè. Ghustè Allah. Ghustè Allah, la parcajâ. Iyâ, jhâ' moro ta' usaha, sè. Ah, molèna dhâddhina la to-ratowana tok, sampèyan. Toju' è korsè. Kopi, Lè'. Ngghi, mon ta' èsèram bi' pennè ya, kakè. Ya usaha, kèng sadhâjâ nèka ta' bisa nantowaghi, Pak. Sakè', ya usaha berobat. Hah? Sakè' berusaha berobat, entar ka dokter, entar ka bidan, entar dâ' rowa. Sè nantowaghi sehat? Ghustè Allah. Bârâmpa orèng obhâtta larang bânnè judhu, matè. Dokter spesialis ta' sakolè, Pak. Dhâng-kadhâng orèng nemmo obhât dâ-modâ 500-an, judhu, mandhi. Allah Ta'ala sè masèhat. Waru spesialis, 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 resep, resep. Ngadâ' capo' bodrek. Èlang leng-lengnga. Ghustè Allah sè aberri' sanèka sadhâjâ nèka. Tetep usaha. Sakè' ka dokter. Pamantep sè aberri' sehat rè Ghustè Allah. Terro nongghâ pèssè, alako. Pamantep sè aberri' rejekkè Ghustè Allah. "Innahu huwar razzaq dzul quwwatil matin." Allah Ta'ala sè aberri' rejekkè, Allah Ta'ala sè aberri' kakowadhân. Poko' la ka tèmor, nemmo rejekkè. Poko' la ka bârâ'. Masè la sampè' dâpa' ka Mekka, poko'na ka bârâ'. Jhâ' molè mon ta' dâlâ nemmo pèssè. Ka lao' sampè' ka tasè' lao', mon ta' dâlâ katemmo bi' lako la jhâ' molè ka lao'. Nemmo ta' kèra ta' nemmo. Apa polè neng kanto? Èngghi. Bhârâng ta' èangghuy, bhârâng rosak, èpènyak, èpènyak, maso' paju dhâddhi roso'an. A sè ta' paju? Beddhi èpapolong, èpapolong dâri songay, èpapolong ètompo' itu paju bâri' sè mellè. Beddhi. Apa sè ta' paju? Jhâ' rèng bhârâng bâu paju neng Indonesia ko'. Karak ta' rèng la bâu. Èjemmor, èjemmor dhâddhi karak. Roti bâu, èjemmor dhâddhi roti kerrèng. A sè ta' kennèng akakan, rebbhung kennèng, tales kennèng, obi mungkin karo ghâbây odi' ghâbây ngenjhel tabu', bânnya' sè èghânjhel, sè ghâbây jhel-ghânjhel. Ya, tapè karna kaulâ sampèyan nèka dhâng-kadhâng ghi' ngandellaghi kakowadhân wa apa. Wah, mon ghi' jhâjâ wis. Tenang apa can ko'. Mon engko' sè ngurusè, beres. Ghi' jhâjâ. Adâ' pèk-kèpèk, ah. Ta' paju sèka. Mon bilân dhidhidhi' noding, Cong. Noding, ka lao', ka dâjâ. Cong. Iyâ, ghi' bâdâ. Dhing-dhing la tadâ' noding, la jhâ' dhing-manoding, kècèng cèthak bi' ko' bân can. Ngadâ'. Mon Ghustè Allah ètoro' terro karo manossa, ha, kata ghânèka pon manossa. Ah, nèka kakowadhân atas to'at ka Ghustè Allah. Bâdâ sè adhâbu, maksodda la haula anil ma'asi. Allah Ta'ala ta' pernah aberri' usaha dâ' ka kama'siyatan. Berarti orèng sè ama'siyat bânnè usahana Ghustè Allah, usahana dhibi'. La haula anil ma'asi. Allah Ta'ala maksodda ta' aberri' daya upaya è dâlem kama'siyatan. Fil ma'asi, Allah Ta'ala ta' aberri' usaha è dâlem kama'siyatan. Bâdâ sè ama'na nga' nèka. Bân orèng rè ta' bhâkal mampu. La haula, bâdâ sè ama'na la haula anil ma'asi lah, orèng rè ta' andi' upaya untuk menjaga diri dari kemaksiatan kecuali atas maksumillah, penjagaan Ghustè Allah. Yâ, sèra sè ta' tertarik, Pak? Sapa sè ta' senneng satèya? Ajhâlâng kamaksiatan rè sakemma sè ta' tertarik? Ghun orèng-orèng sè kowat imanna sè mara samrèngès jijik ka maksiat. Mon kellas kaulâ bi' sampèyan, ghi' senneng, Pak. Kèng la todus abâ' èolok bhindhârâ, èolok kèyaè, songghun terro kèya. Ko'-pakowa' senneng. Tetapi karena Allah Ta'ala sè bisa aberri' penjagaan, sehingga abâ' terjaga dari perbuatan kemaksiatan, la nèka ngoca' la haula wala quwata illa billah. Adâ' sè aberri' usaha menjaga diri dari kemaksiatan kecuali atas usahana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ sè adhâbu usaha untuk dari maksiat, ta' bisa mampu manossa nèka Ta' bisa ajâgâ daripada kemaksiatan kecuali bi'ismatillah, kecuali atas penjagana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala quwwata ala ta'atillah. Dan tidak ada orang yang memberikan kekuatan di dalam ketaatan kepada Allah kecuali kekuatan dari Gusti Allah. Bânnya' orèng sehat tapè ta' kellar sholat. Hah? Bânnya' orèng kekuatanna lebbi kuat tapè ta' bisa sholat berjamaah. Nuduwaghi kekuatan ketaatan ka Gusti Allah nèka murni kekuatan dari Gusti Allah, urusan taat. Mon soro alako, buh, tombu tanet keluar ora oto'on. Tapè ajhâlân ka majelis ta' kowat, Pak. Hah? Jhâlân neng 300 meter, ta' mampu. Musholla, masjid, berjamaah, ta' mampu. Arapa? Pancèn Allah Ta'ala ta' beri kemampuan. La quwwata fi ta'atillah illa billah. Ada orèng èberi kekuatan è dâlem taat kecuali dari Gusti Allah. Sè jhâu dâteng, dari Kejayan dâteng. Sè jhâu dâteng, Pajuran Tèmor, Pajuran dâteng. Pajhât sè aberri' kakowadhân Ghustè Allah. Sè lebbi sibuk, kaulâ ta' kobhâr, kaulâ sibuk. Dhâddhi sè ngajhâri ta' andi' sibuk, dâ' iyâ. Kakèttong, ghi bulâ. Ko' ta' bisa, ko' ta' andi' bâkto. Untuk akhèrat ta' andi' bâkto. Lah, bacaan la haula wala quwata illa billah nèka, sopajâ kaulâ panjhennengngan bisa membedakan. La haula, ta' bisa orèng rèya usaha apapun kecuali atas ketentuan Ghustè Allah, bimasyiatillah. Pertama. Kedua, la haula, ada orèng sè bisa usaha daripada mencegah diri daripada kemaksiatan illa bi ismatillah, kecuali atas penjaga'na Ghustè Allah. Allah Ta'ala mon ta' ajâgâ, orèng rèya tetep maksiat. La quwwata illa billah, adâ' kakowadhân kajhâbhâ dâri Ghustè Allah, ai fi taatillah, teggessa kakowadhân è dâlem taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Wah, bânnya' hadis nèka sè èterrangngaghi. Kellar, ya. Ma' ta' jawab. Kellar apa ta' kellar, ya? Kaulâ sè ta' kellar. Terakhir. Bacaan la haula nèka. Dalam hadis lain, riwayat dari Imam Abi Dunya bisanadihi ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nèka lakon ini. "Man qala kulla yaumin," barang siapa yang mengucapkan setiap hari, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim," mi'ata marratin, 100 kali. "Man qala kulla yaumin," barang siapa yang mengucapkan setiap hari, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim," mi'ata marratin, sebanyak senapa? 100 kalè. 100 kalè sakejjhâ', "La haula wala quwwata illa billahil azim," 100 kalè. Tèmbhâng nganggur. Setiap arè. Kennèng sèyang, kennèng malem, setiap arè. Apa jaminan dari Gusti Allah? "Lam yusibhu faqatun abada." Maka orèng nèka selama-lamanya ta' bhâkal èkennèng panyakèt malarat. Orèng soghi bânnè polana ta' andi', kèng atèna kennèng panyakèt tako' malarat, ya tetep ngèco'. Masè soghi, Pak. Robat pejabat, ro, sè akorupsi, ro. Sè 400 triliun koma bârâmpa jiyâ. Bânnè dhi' ta' andi' rowa. Ghi' soghi kèng panyakèt tafaqoh, panyakèt malarat è dâlem atèna. Sehingga tetep ngalakonè parkara-parkara sè èlarang dhinèng Gusti Allah, menghalalkan segala cara. Sapana orèng maca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim 100 kalè, kulla yaumin, sabbhân arè, lam yusibhu faqah abada, maka orèng rè ta' bhâkal èkennèng panyakèt malarat selama-lamanya. Ya alako. Sellingè bi' bacaan rèya. Malè cellep atè. Paham, ya? Nah, bânnya' hadits-hadits sè nerrangngaghi tentang la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim nèka. Sè andi' sompek. Baca rèya. Sè andi' musibah, andi' kasompekan, andi' karotan. Nè, baca, "La haula wala quwwata illa billahil azim." Ngoca' dâ' masalana. Adâ' sè lebbi rajâ tènèmbhâng Ghustè Allah. Adâ' sè lebbi kowat tènèmbhâng Ghustè Allah. Hebat. Ya, sokor pamantep. Usaha, alako. Sanèka. Jhâ' ngandellaghi lakona. Ngandellaghi sè aberri' kakowadhân alako, sè aberri' tanang Ghustè Allah, sè aberri' soko Ghustè Allah, sè bisa malako Ghustè Allah, 100 kalè. La ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billah. Ter-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Ènthèng nèka. Kèng nèka termasuk kanzun min kunuzil jannah. Sempenan daripada sempenan sowarghâ. Semakin banyak bacaan nèka, maka semakin banyak bhârâng sempenan ghâggu' neng akhèrat. Hah? Semakin banyak bacaan la haula wala quwata illa billah, maka semakin banyak sempenan-sempenan kaulâ panjhennengngan. Berarti semakin banyak sempenan, semakin banyak cèlèngan kaulâ sampèyan ghâggu' neng akhèrat. Nyèlèng neng apa kaulâ sampèyan? Asadhâka apa? Sadhâka la ta' andi', adâ' sè èsadhâkaaghi. Nyèlèng bacaan la. Ghâbây cèlèngan, ya. Ghâbây dhi'-andi' ghâggu' neng akhèrat. Ter-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, ter-moghâ lèsan kaulâ bân panjhennengngan èpaghâmpang maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك. اللهم صل وسلم عليه وسلم.